para pelakon keluarga siarek ke pos depan yang ada motokarcis tabang mai dari pertama pemain rombongan Paben dan Paloloan puang amatuan nakombong langit tisar kami masian nama ini Simone talang doa Garagai Torino tak ada panagan nak ke moneman dan negara Garagai itu kami tu baik Simone talang doa Paden to malate to mangkam di karambau nana koden nana gedara sa dan dayung nasalu mandak palampas di boro apa ambil lah kali dicerita itu mui Aku ganjil lah. Baik mau satu pala. Lebih baik meron nanti. Iya. Jadi apa? Yang utang itu. Jadi apa tu? budaya Pak Badong sirapura pengomindainan talung pulau talung Nok pangamain din no. Na perkatin nok pangamain din. Hey. Awag. Kalau sama yo daw. Marang-marang ko. Iya, maaro-marang. Oi.
para puan lamin karak patamate katongkonan. Ia metu sang seterusan dan eleksi bulelenan sang seterusan na keluarga Desima Petarian sang seterusan na Tanta Limbu Jome Kendari sang seterusan na Ne Lukin Petarian sang seterusan na keluarga almarhum Ne Wiren Lampio sang seterusan na Bapak Aril Makassar sang seterusana keluarga almarhum Ne Bangun Pasang Lampio sang seterusana keluarga almarhum Ne Ratna Damai Kondoran sang seterusana Ne Putra Rantelaki sang seterusana Ne Dama sampai Mitombang sang seterusana Bapak Anto Makassar Nenek Resi Maruang Lampio Erna Mengui Mangkutana almarhum Nek Mary Tangadan Maruang sang seterusana Nek Wira Lampio sang seterusana Bapak Adit Jakarta sang seterusana Nek Pasangkanan Kalolu Lampio sang seterusana Nenek Ison Damai Buntao sang seterusana almarhum Nek Kulung Tanga Leatung sang seterusana Nenek Cindy Bara-bara sang seterusana Bapak Kiran Mangkutana sang seterusana Bongsikun Batu Nek Tina Borong Lampio sang seterusana Bapak Wira Lampio sang seterusana Nek Lida Tampo Mengkedek sang seterusana keluarga Bunuk-bunuk Batu Rondon Mengkedek nah sang seterusana Bapak Nona Maramba Wotu ayam betul lampas hakka kalena halendu tamate uluba ba dirande balean Ano yung pakanero kikipiyang mo nito? Tabe tingayu bokokku siman sade kanan kai ringki dolo jomai labendan nak labe tambah turun lau sumbung iran dan dipuduk na lau lumpuh idara lengko di didana inde tomer waktu tanggang toma kaponan nau lawan tundan tomama apa nenek mangan nasangka lauru yang tomatindo pak todolo mangalentenan panikuan siayo kalamba puang matua ngayo pokok ki laulang ada sade kanang kairing kibendan matoto lasitong konan labi jomai aku labendan pasul lega yang alatunan nang pasolon tara pangalau sumbungiran dan dipuduk nalau numpu idara lengko di didana kamu nenek mangan nasangka lagi pawang isandaran dami lagi paguliak kita lananai metamba to turun teda ora ramakamban lame ongli to tilantuk tu tuan lame tundan to mama lame ruyang to matindo maka lima mi to tiumba sang lengko ilalan maka mengkara pasang mata kalambanan trampo situruk bontong tiumba si tamben balatero
kamu pantaranak nali pudayanan pangalolon atau konan ciumba jomai bak panalembang mengkerak pajomai pentu tuan lipu maka lima mi to ciumba lamai pada ngadili sunna umbu pada dia petarian to bendan paloloan to te jege pa abala baran dilan dolalan di batang adi kalemi dilangka pa ataunan ni tiumbak lamai tetangga na tondo mengkara pa jomai to bamba kendari mengkara pa jomai pada di mangkasa tiumbak damai bamba kondoran lamai pada di rantela di mengkara pa lamai pada di tumanete tiumbak duka lamai padang di mengkende mengkara pa jomai pada di puntau tiumbak tampara pakna lo mai padang di tampo mengkara pada mai padang di baturon tidak dolen tekenden tangsis pambutu daun tongkon ni lo leko na lalu disungi pula sumule na de tomanda modal tandok pulan atau binti modal te kue perarakna Jalan lagi. Saya mau mana? Saya ke pedi laki-laki. Setia cari mana? Tapi sudah selesai di situ.
situ patondokan te alang ini. Ia te alang A alang B to parenge si ambe tondok, Indo tondok. Kita lepa alang A alang B to parenge ambek tondok Indo tondok. C pemerintah kita lepa siswa atau apa di Putra Ujung Timur. Lagi tole mereka tabe tama te bombong kalua na kamarintinan. Itu teme itu masa ni alam mak kampuno sanek dio panito ni sembang. Diolanda si ayoka maka lima na teme itu manda panaria garuga to bintin panatarana inan pentonginan. Jumai kami lah lumpuh rakyat langsung bulan itu jona. Talan dolan ni talan kapa tahunan ni si tongkonan mantian lotokin. Apalah rokok pak mameresal bati kipa kundur rio kipa kalubamban. Anak tang makasa mau pemala kolong sama ndak mau pekelau mau bamba pena. Manda siagi untari mai mai soroman uilas sudah mai pekai dolan sapa. Alang di sama lautan lareki sama lente pelanan. Bayat liona minggu na kata palambiran maka lima na kata maupuran. Lani sorong mama talo tang poka dirande maupuran tang tiseno. Lerakan na tang liu pangali tang sundung patane tekaboro tapatan mutalinga duan tata pali dan suling kaparanginta. I kambel santum ti ki kobiri ti bulan ke agar tiananta ina sitaru latanin petarik di katongkonan. Kamarintinan katongkonan keluarga Desima lamaya petarian turampo mak dikira situ tumbatan kesuru la tiberu la kolanta nomor 32 sedar ulanta nomor 40. Kamarintinan katongkonan nenek lukin a petarian nen patumali la konek sei lamenta malanta nomor 20 misa 25. Kamarintinan katongkonan nenek leksi bulelenan rampo men patu loko nak tomate lamenta mainan nomor bisa inan nomor 2. Kamarintinan katongkonan nek pasangkanan kalolu lampio rampo men patu malik lako Bapak Putri lamenta malantang nomor 32 sitaru lantang nomor 40 na alang no letter A sitaru alang letter B. Kamarintinan katongkonan nek wira lampio rampo men patu malik lako Bapak Malkin Batu Aston lamenta malantang batu lalangan alang letter A letter B. Kamarintinan katongkonanna pongsikun batu nenek tina jomai borong lampio rampo make kerambasi
tutun matang ke suruk lami tamalantang nomor 32 setar ulantang nomor 40 kamarintinan katongkonan keluarga almarhum ne wiren keluarga almarhum ne wiren lampio rampo me patumali ila kone anggi lami tamalantang nomor 40 atau 35 kamarintinan katongkonan Papa Aril Makassar rampo me patumali ila komalpin batu Mama Aston lami tamalantang batu inan letter F kamarintinan katongkonan keluarga almarhum ne Bangumpasan keluarga almarhum Bangumpasan Lapio rampo mempatu lakon ne anggi lamenta malantang nomor 35 kamarintinan katongkonan keluarga almarhum ne Ratna keluarga almarhum ne Ratna Koloran rampo mempatu lakon esei lamenta malantang nomor 20 bisa start ulantang nomor 24 kamarintinan katongkonan Nenek Putra lamiran telah abi mempatu malik lako Putra Solarina lamenta malantang nomor 20 bisa start ulantang nomor 28 kamarintinan katongkonan Tanta Limbu Jome Kenari rampo makirambasi itu matang kesuru lamenta malantang nomor 32 start ulantang nomor 40 kamarintinan Nenek Dama sampai Metombang rampo mempatumal ila kone Putra batu Mamalin lamenta malantang nomor 20 bisa 52 kamarintinan katongkonan Papa Anto Jome Mangkasa rampo mempatumal ila ko Papa Sei lamenta malantang nomor 20 bisa 25 kamarintinan katongkonan Nenek Resi Lomeng Maru Malampio rampo matang kesuru lamenta malantang nomor 32 start ulantang nomor 40 kamarintinan Erna Jong Mangkutana rampo mempatu la kone Malpin lamenta malantang nomor 3 start ulantang nomor 10 kamarintinan katongkonan almarhum Nek Meri Tamadan Maruang rampo mempatumal ila kone Nek Tolan lamenta malantang nomor 32 start ulantang nomor 40 kamarintinan katongkonan Papa Adit Jom Jakarta rampo mempatumal ila ko Papa Autri lamenta malantang nomor 3 start ulantang nomor 50 kamarintinan katongkonan Nenek Ison dami punta rampo mempatumal ila ko Papa Rinus lamenta malantang makilantang Papa Rinus kamarintinan katongkonan almarhum Nek Bulung damai tanga rampo mempatumal ila ko anak tomate lamenta malantang nomor 32 start ulantang nomor 40 kamarintinan katongkonan Nenek Cindy barak buntau rampo mempatumal ila ko Nek Meli lamenta malantang nomor 32 start ulantang nomor 40 kamarintinan katongkonan Papa Akiran Jong Mangkutana rampo mempatumal ila ko Papa Malpin lamenta malantang nomor 3 nomor 50 si umpuna kamarintinan katongkonan Papa Awira sampai meitane dalam pio rampo mempatumal ila ko Papa Malpin lamenta malantang nomor 3 nomor 10 start alang A alang B kamarintinan katongkonan Nenek Linda tampo mengkendek rampo mempatumal ila ko Nek Kara lamenta malantang nomor 95 start ulantang nomor 20 kamarintinan katongkonan keluarga Buno Domai Baturon mengkendek rampo mempatu lako Nenek Putra lamenta malantang nomor 20 bisa 18 kamarintinan katongkonan Papa Nona Maramba Wotu rampo matang kesuru lamenta malantang nomor 32 start ulantang nomor 40 keluarga almarhum Nek Putu Lapio rampo mempatumal ila ko keluarga Nek Pasa lamenta malantang nomor 32 start ulantang nomor 40 si umpuna kamarintinan katongkonan Mama Nopa Jomai Dakar kamarintinan Dorcas Jomai Dakar kamarintinan Nenek Nopa Jomai Kormas kamarintinan katongkonan Mama Yesi Jomai Makassar kamarintinan Mama Pelbi Benturi Papua mempatuna sang lako Papa Putra